E zobanar mazé endilla ói giyé dé kessú goruré boóñt diyóre manúic ókkole becá becí dut faa fán cesta goré. E cesta gín gorár fore becá becí dut ókkol faa goru ókkolottún. Kessú maincé goru ókkoloré endilla ekkán device lagai dé dé, ze device gánor zoriya becá becí taiyub pemikká ói zagói. E device gánor mazé mobailor mazé display dahá za fán goríyoré dahá za. E device gánor mazé endilla lamba lamba ail ail cúndoijja tottaza kér ókkol aní dibou dé, goruye deké fán goríyoré screen gánor mazé goruye dekíyoré e kér gínoré lamba kér bóli mone goré. Goruye deké fán goríyoré bála goríyoré gorur sukór mazé e device gán bañdí de. Aré endilla cúndoijja cúndoijja goruye no mane dé endilla kér ókkol sári de e device gánor mazé. E device gán diyar fore gorur muúntu fúana fúana cúndor cúndor becá becí dut fa dé endilla kér ókkol dibou. Goruye e kér gínoré háito no sa. Zettór mazé goruye sukór mazé dekíbo dé lamba lamba ail tottaza kér. Gorur galor sámne tákibo dé fúana kér gín. Goruye e ail kér bóli tháriyoré e kér gínoré luwót háibo, becá becí háibo. E gorugúne zettót bála goríyoré kéroré fet bóri há, gorugúnottún becá becí dut ókkol fa. E digital zobanar goruré thennik háçaiyóre kér hábaiyóni dut becí faiyé dé íba keén laiggé comment goríyoré oboicco zanaiban.